La canción. Vayan dándole su. Vayan dándole su. ¡Vamos los últimos! Oye, ¿quién le toma aquí para que yo salga ahí? Tómale aquí para que yo salga. No le muevas ya. Ahora sí, si ya tienen, hay que tenerla. Vamos por patrullas, vamos por patrullas. Fuera, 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 fuera. A la primera. De la amistad y todos los que están aquí nunca, nunca se olvidarán. Nos vamos a agarrar de las manos, por favor, todos tomaditos de las manos haciendo un círculo. Thank you.
hermoso, donde tuvimos muchas actividades como el profe de educación física, la maestra trabajando por ustedes, gracias a la directora por el apoyo que nos brindó para que este evento se pudiera llevar a cabo con ustedes. Vamos a darnos un abrazo de amistad, amigo. A ver, amigos, vamos a darnos todos una porra grandísima, porque todos participamos y nos divertimos muy bien. ¿Se la pasaron bien? ¿Les gustó? A ver, papito, niños, maestros, vamos ahorita vamos a entrar a sus salones, van a recoger, tenemos ya poquito tiempo, ya los papás están allá. Cuando estén todas las patrullas listas, van a pasar los papás para enclausurar este campamento y entregarle a cada uno de los niños su medalla de participación aquí en el campamento, ¿ok? Entonces pasamos a nuestros salones. Cada patrulla con su